Op 'e side. Welke rit je dan? Nee, André de Haan. Nee, die wijnen altijd. Die wijnen, die wijnen. Hey, hartstikke! Ja, die hebben we een slechte dag. Ah, de Haan, die wijnt die nooit naar je. Maar hij wijnt altijd op de. Op de, de scène. Nee, de. De regioklasse 79. A. Jansma Samar as tiende. Ik vind dat nog steeds met twee huissleutels aan een hanger. Die kan je